kuuleme nagu iga kord seda ka, et kuidas nagu kõik on nõus selle talvel mängimisega, et kõik ei, ma räägin mängu vahetamisest, selles mõttes, ega ju see Paides mängimine ootaski ju, jalgpalli liit oli selle ju enda jaoks oli selle varem läbi mõelnud, et oleks vaja Paides mängida, aga viimasena oli vaja Paide kinnitust, et Paide on nõus seda mängu siin pidama. Surruti rämedalt ja see surumist ei tohiks olla. Muidugi see surus jalgpalli liit. See on see sama jutt täpselt see, et kõikidele hullult meeldib. Vaata praegu, mis moodi nagu reageerivad. Ei, ma ei arva, et kõigil hullult meeldib. Ma ei räägi sinust praegu, mida sina arvad. Ma räägin sellest, mida kogu aeg meile räägitakse, et kõigile väidetavalt kõik on õudselt nõus sellega, et alustame kuskil hangede keskel ja kõik on nagu super.